Ngā Puhi o Tāmaki ka whakawhāiti atu ki te whare tapere o Dew Drops i Manukau a ēnei rangi whakatā nei ki te ako i ngā waiata, i ngā haka me ngā mōteatea a Ngāpuhi. Ko tētahi o ngā iho pūmanawa o te wānanga ka whakaako i ēnei āhuatanga ki ngā uri o Ngāpuhi. Ko wai kē atu ko Blake Ihimaera e mihi ana ki a koe e te tuahine, tēnā koe. Tēnā koe, otirā tēnā koutou. E hoa, nō hea te whakaaro kia whakahaere hui pēnei, ā, he aha ai? Ā, ki taku mōhio nō te tau 2019, ā, whakatū ai te rōpū taurahere o Ngāpuhi ki Tāmaki i tēnei wānanga, he mea hei tūhono pea, ā, i te hunga noho ahi tere, ā, e, e, e tūhono ana i te hunga o Ngāpuhi e noho ana ki Tāmaki, ā, ki, ki Te Tai Tokerau, ā, mā te aha i tērā hei tūhono tuatahi, mā te aha i te whakaako waiata, mōteatea, he aha atu rānei, ngā hītori hoki, ā, kia pai ai tā rātou hoki atu ki te kāinga. He mea nui, he mea nui kia ako ngā uri o te iwi i ngā mōteatea, ngā waiata tuku iho, ngā haka tuku iho, hei, ā, Hei, hei mana mō te iwi i runga i te marae, nē? He rawe ki au mēnā ka tū mai tētahi iwi ka kawe i ā rātou waiata tawhito, ā rātou waiata tuku iho rānei i roto i te, te horopaki o te pōhiri. Ko wai ētahi o ngā mātanga, ko wai ētahi o ngā pouako, ko wai ētahi o ngā pā whakawairua, ngā ringa raupā o te kaupapa nei atu i a koe, te tuahine, atu i a koe? Āe, ā, ko au tētahi o ngā uri o Ngāpuhi e noho ahi tere ana i tēnei wā tonu, nō reira kei Tāmaki ahau e noho ana, ko wai atu, ko Pere Wīhongi, he Ngāpuhi hoki tērā, kei, ko ia tā tātou kaiwēpu i ēnei rangi whakatā mō te taha ki ngā rangi me ērā momo mea, nō reira e hīkaka ana i tōna taenga mai ki te kaupapa, ko General Wīhongi hoki tētahi, ngā Wīhongi nē, o te, kei pōhēhē ētahi nō Tāmaki rātou e kāo, Oh, te āhua nei nō ngā tōpito katoa o te ao Māori ngā wīhongi, engari he Ngāpuhi tonu. Ko Eli Smith tētahi o ngā pūkōrero, ka mutu, ko te tama a tō tāua matua Shane Jones, ko Pene Taui hoki tērā e kawe ana i tēnei kaupapa. Nō reira, ko mātou tokorima, ka mutu, mā te aha i te kaupapa pai hei, you know, whakahoki atu i te koha nui ki te iwi, ki te kāinga hoki. He rawe, he rawe tērā kāhui kaiako, tērā kāhui kaiwhakahaere. Kāre kore ka whai hua nui te kaupapa mēnā koirā te kounga o ngā kaiwhakahaere, o ngā kaiako. E mōhio ana tāua ko Ngāpuhi te iwi nui, nui o te motu. Nui. Oh, nui, nui, nui rawa atu nei. Ka pēhea nei tō whakahaere i tērā momo nui, nā te mea kāre e kore he rōrātanga tō tērā, he taera tō tērā. Pēhea te whakahaere i tērā nui? Ki taku mōhio i tēnei wā, tōna 1,200 kua rēhita mai ki tēnei kaupapa. Ā, nō reira, me whaka, me whakamahi i ngā hopu reo, ērā momo rautaki e whakaako i te nui o te tangata, ā, ka tae atu ki Manukau. Nō reira, āe, kei reira ētahi rautaki, oh, ko Pere tērā, kei a ia ētahi rautaki whakaako, ā, i te maha o te tangata, ā, heoi anō, ā, ki taku mōhio, Ā, ki ētahi pea he tuatahitanga tēnei, ā, e tūhono ai i a ia me tōna whānau ki Te Tai Tokerau, nō reira, ehara i te mea he, he matatini, taumata matatini katoa, ā, ēnei tangata, ēnei whānau, engari, ā, ki au nei, ā, ki te noho haumaru te tangata, ā, ki te noho haumaru te kaupapa, ā, mā reira pea e puta ai ngā hua. Me te āta kōtuitui i te whanaungatanga ki waenganui i a koutou ngā, ngā puhi e noho Taura here nei ki roto o Tāmaki Makaurau. Pātai whakamutunga e hoa me te mōhio iho, me te mōhio iho he wā poto e toe ana ki a tāua. Engari, he aha ngā wawata mō tēnei hui hei whakatutuki mā koutou e kī ake ai koutou, āe, i angitū tērā hui? Kia kite pea i ēnei waiata e horapa ana, kia mōhio te tangata ka tae mai ki te hui, Āe, he wāhi tāu, ā, ki Te Tai Tokerau hoki, and tērā pea mā roto i te tūhono i ēnei waiata, mā te whakaako i ēnei waiata, ēnei haka hoki, ā, e pai ai tā rātou hoki ki te kāinga. Koirā te mea nui i tēnei wā. E hoa, ehara au i te Ngāpuhi, engari i runga i ēnei kōrero au, e hiahia ana au ki te haere ki tēnei. Haramai, haramai, haramai! Mihi atu ana ki a koe, te tuahine Blake, kua ora katoa te karere i a koe i tēnei rā. Tēnā koe i ēnā kōrero.